Daamid ja härrad, poiste rukka, teie kõrvedesse ja silmedesse on jõudnud teine tase, see on Levelhe iga nädala podcast. Mina olen Steel, minuga mikrofoni ümber, nagu ikka, Andri. Tervist. Ja Allan. Tere. Miks sina ei vajuta? Sa pole kunagi nuppe vajutanud. Ma vajutan iga päev nuppe. Te kuulete, vaatate saadet numbriga, mis ta oli, 493 vist? On 493. Täna on hästi skaft versioon, siis ma unustasin läppäri koju ja Andri ei saa kaadrid vahetada, see on väga basic. Eks siis täna teemegi eri saate. Ma ei tea millegi pärast, kui sa enda intro tegid, siis see räigelt plästis mulle kõrvadesse lihtsalt, siis mul oli siuke ooo. Kui sõrres ma arvan, et äkki need heli asjad oli ikka niimoodi, et mis algust täiega piikib nii, et kõik on alvasti täna. Aga ma arvan, et sa tõid Stendu paist seal see... Saudi-Araabiast. Vabandust, Saudi-Araabiast seal see töökorraldused, põhimõtteliselt kõik töö tuleb väikest hindude poolt ära teha ja kuna meil ei ole oma väikest hindud. Kas nad teevad niimoodi või? No need India omad ju kogu see... kus seal see jalgpalli MM oli ja siis kõik need indud surid ära ja siis kohalikud musta tööde tee ja siis nad võtavad need orjasid niimoodi. See oli Kataris. Aga see oli üks koht. See või kolm erinevat riiki, neli erinevat riiki läbi käinud. See, nagu, kas see asi ei laiene seal igale poole? Ei, ma ei tea, ma ei ole nii kursis. Seal oli igasuguseid tegelikult. Ega see suguhaigus ei ole, mis levib nagu kulu tuli. See peaksid püsisuhtes olema, jah. Kus sa tead neist? Allan. Räägi välja, kas sa oled meie eest midagi salajas võinud? Ei. Ära pööra pilku mõjal. Nüüd ta vaatan silma sulle. Nüüd suguhaigust. Nüüd tuleb välja, et Allanil on tegelikult mitu laste. Oi, blää. Te kõik olete mu lapsed. Okei. See on väga huvitav saada see nii mõni olnud. See peaks natuke pikem habe selle jaoks olema ja valge ürb seljas ja pikemad juuksed. No, Stenni toon mulle Araabiast. Jah. Korani ka ei toon mulle. Allan enne naljaga küsis, et noh, et kas võtsid Korani ka kaasa, siis mõtlesin jah, ja siis miski ta naeris selle peale. Aga tegelikult me käisime kuskil vanalinnas tänaval ringes üks tüüp, mingi turismigruppiga tuli vastu. Tal oli see ürp ja see, kui ei pea kata. Vahtsid ikka, et C4 ei olnud sees. Jah. Siis tuli vastu, et where are you from, brother? Ja siis ain pistis kuredi mingi ingliskeelse Korani näppu. Nice. Et selle me teeme tagasi. Kas sa kavatsed seda lugeda või? Ei. Ja ma just küsisin talt ka veel lisaks, et kas on ta uus manga. See on lihtsalt see. See ei ole pilte sees. Tore suvenir. No aga seal on tekst. Pilte pole. No pohvi, mõtleb juurde. Jah. Ühesõnaga ma käisin Saudi-Araabias, kes veel aru ei saanud. Naha küll ei ole, päikesse küll. Me käisin mingi poole päeva pealt, alles läksin välja minu, sõike niimoodi, kella nelja paiku sellepärast, et see oli kannatanud väga olla muidu. Siis lähed uksest välja, hommikul käisime niimoodi peale söömist, et noh, et lähme siis tšekime, mis ilm on. Ja siis igakord, kui nagu hotelli uks lahti läks, siis on selline tunne, nagu sa astuks sellisesse suurde õhulisse, selatiini kuubiku sisse, mis on tehtud higist. Mõnus. Jah. Kohe automaatselt. Kraanid on valla. Lugesin seda Arimati interviu Delfist ja seal intervjueerija ütles ka, et jah, 35 kraadi, aga piludas. Ja USA, need osariigid on niisugused, kus nagu puid ei ole, sul on ainult asfalt ja betoon ja siis mingisugused kaheksa reaalised teed kesklinnas ja siis kujutad ette, kui sa seal autode vahel oled. Saudi-Araabia on täielik Kristjan Järvani märg unenägu, seal on nagu sitta kanti autosid, nagu absoluutselt igal inimesel on kuredi viis autot ja siis jalakäijate elu, no jalakäijatel pole mingit elu, ma nägin kogu enda reisi vältel mingi kahte ülekäigu rada, sellised tuhmunud ja teed ületad niimoodi, et sa palvetad enne ja siis astud liiklusesse. Aga sa siis seal pool pead nagu selle, kes see nende jumal oli? Muhammed. On see kui Allah. Allah. Muhammed on kellel siis? Siis nüüd on mina ei tea. Et sa pead siis nagu Allahi poole, sa pead siis Allahi poole palvetama või et kui sa seal üle teedaks, et kelle poole sa palvetad? Me ei läinud, me sõitsime takso kõrvale poole. Sa saad üle teed saada, siis telid takso omale või? Vaata, kui Saudi-Araabias neil on ju need palvematid, kuidas nad kutsuvad seda, siis Stenil oli siuke miniatuurne tamm, oli niimoodi kaasas, siis ta
palvetas Taara poole, et palun lase mind üle. Ja natuke puukoort taskusse panna. Puukoort taskusse. Mm-hmm. Mõtlesin praegu tammed, nagu mis tammed, kas see on nagu mingi nali, millest ma aru ei saa, aga sa mõtlesid nagu puud. Jaa. Tamme puud. Kes see tamm on? Mis sa siis mõtlesid? Tamm, tea, nagu mingit boonerit või? Ei nagu tamm, mingi... nagu mingi, nagu ma ei tea, paned vee ette, autod ette tammi või... Ja siis nagu, mis Taaraga seal teed? Nii palju küsimusi tegis. Seal ei ole mingi... Ei, oota, kohe näha, et Andre ei ole koolis käinud. Mm. Ma olen, aga pole autokoolis käinud. ei ole lube. mängu koha pealt ma nägin ühes kaubamajas pisike tehnikapood oli siis ühe vitriini peal oli PlayStation 4 karp ja siis nurga taga PlayStation 2 karp. Said osta PlayStation 2 karpi sees või? Jah. Ja see on nagu selline see ei olnud selline tuhmunud karp, see oli ikka siuke uus, värske. Mhm. Päris uus tegelikult. Mm. Ossid ära. Ei, kumb topin selle. Ma ei tea, kotti, seljakotti. Ja. Käid ju seljakotti konsult. Võtan karbist välja ja topin sinna seljakotti. Slim oli veel. Oli slim, jah. Ja. No nii oleks palju maksis. Ma ei tea, seal ei olnud hinda juures. Ma oleks pead küsima tõenäoliselt. Hindamatu, seal on lihtsalt hindamatud. Oot, aga see ei ole ju nagu arenguriik või on First world country, et neil on papp ja, ja seal on mingi sitaks suur maantee lennujaamast hotelli ja siis mõlemad teepooled, enam vähem, no seal on mingi pausid ikka, mõlemad teepooled täis mingid suure joonelisi maju kohati tuntud firmadega, seal on mingid palju mingid Ameerika brändega, mingid kõrredi Dunkin Donuts ja kõrredi ma mõtlengi, et nagu mingid siukest asjad, DJI Fridays ja Et see peaks nagu üsna ju Sony märg unenägu olema see klientuur seal, et neil ju pappi peaks olema. Ma arvan, et nad käivad ise oma need asju mingid Londonist ja sukeses kohtadest ostmas. Mm. Ja ilmselt mingi sõna tollimaks on see läbi mille seal poes. Need asjad nii kallid on. Jää. Ei süvenenud väga. Ühesõnaga, kui videomängur siis reis Saudi Araabias imeb. Tagasi tulles nägin mingit, ehitasid mingit keskust ja seal oli kirjas mingi midagi e-gamingu kohta ja mingit virtuaalset teema. Aga mingisugust e-sporti asja seal ikka lükatakse jõhklab palju, sest et see, kes näiteks see kogu Elisa e-sporti arendas, tema nüüd läks kuhugi sinna kanti. Aga ma olen riigid nii kuni segamine, siis minu jaoks on siis üks ja sama riik. Vist erinevad linnad, noh. Jaa. Noh, ta raha, noh. Oota, Elisa e-sporti... See, kes hakkas kogu seda asja arendama, see tüüp läks just sinna saavad. Mitte Telia? Elisa, see, kes Soomes seda teeb. See, kes Soomes seda nii suureks ajas. Telia ju ei tee ise midagi. Telia laseb inimesi. Laseb sisse. No, las laseb. Kõik lasevad. Kuuldavasti. Ja. Mitte ainult Eestis. Võt, siuksed lood. Iga tähes, vaatan, kas ma panin kommentaari kirja, see midagi vist läks korra kirja. Ühesõnaga mulle meeldis see, kuidas Sten sujuvalt lihtsalt üle läks sellele, et ma nägin seal mingit keskus, kus oli e-gaming. Jah, ei nad ehitasid seda alles. Jah, mitte öelda, et jah, sakkis. Nagu see videomängu osa või? Jah. Ja, ei no seda kindlasti. Aga see lähes juks see kohta videomänge mängima, videomänges mängi kodus. Mis see üldse sinna lähed tegema? Nagu reaalselt, kui sa Saudi Araabiasse lähed, mis sul seal nagu turistina teha on? Kultuur. Kõrdi kultuur. Vaatad vana linna ja ilus on ja huvitav on ja... Allan, kas sa oled kultuuritu või? Ei, ma olen väga kultuuritu. Ma saan aru, et mina olen see, kes ütleb, et see on üks riik ja... Sa otsisid seda dokumentist? Ei, ja ma otsisin kommentaare. Ma tahtsin vaadata, kas see eelmise episoodi olla on jõetud. Mida kõik teab panis korraga? Ja, ma ei tea, mida Allan seal muidugi otsib. See on mingi teine teel. Allan läks swipeima. Ma läksin Pornhubi. Okei, see on ka muidugi variant. Ma tuli meelda, et subscription tuleb ära uuendada. Aha. See on siuke asi või? Kindlasti on. Raudselt on. Ma ei tea. Ma ei tea, see tuli väga kiirelt. Mina olen... Sina kui eesrindlik Pornhubi sõltlane. Ei ole. Ma ei tea, millest sa räägid. Aga sul on see eitus, vaa, see on aga selge. Mikka ei saa aru, millest sa räägid. Nii. Oi, oota, millal te... Jah. Donissium kirjutas Discordis. Sten pole veel selgeks saanud, et naise õnnetused on ka tema õnnetused.
See oli siis see liiklusõnnetuste kohta. Aga ma tahtsin ikkagi isiklikku kogemust, nii et järgmise saate alla võid jätta isikliku liiklusõnnetuse. Jumal 69 Lamao linkis Postimehe uudist, et rongi ramminud veoki juhile võidakse esitada 1,2 miljoniline arve ja siis mainis, et jäin hiljaks, aga selles olin. Äkki ta oli selles rongis? Ja ma sain aru, et... Me automaatselt mõtlesime, et on see rekka juht. Äkki ta oli selles rongis? Ma ei usu. See oleks liiga far-fetched, no. Ja, aga see on ju samamoodi õnnetuses osalemine. See on imelik, come on. No... Ok. Ja ilmselgelt see ongi see. Aga lihtsalt naljaka oma nõelda, et on see veok juht. Kabala Kõnts ütles, et muide koore eemaldamist palgilt nimetatakse laasimiseks, millele XT vastas, et ei nõustu, laasimine on okste maha ajamine, vähemalt minu metsandusaines ja pioneeripatis oli see nii. Koorimine on koorimine olnud. Mis teema seda ka oli? Me rääksime. Kuula saadet, issand jumal, jah, nagu see kodutöö tegemata. Ja siis XT lisas, et jõudsin ka selle koha peale, kooritakse sellise tööriistaga nagu liimeister, osavamad suudavad ka labidaga, aga too nõuab täpselt ajastust maha võtmisest kuni kuivamiseni. XT ütles, et ta ei jaksanud vastusega oodata, pidin auto tee äärde tõmmema kirjutama, actually. Oi, bläb, see on meil. Vot siis. Ja Good Morning Texas kirjutas Stick of Truthis geimehe tagumikus tuumapommi aborti tegemise osas. Mul oli esimene kord samas kohas sama probleem. Hiljem selgus, et kuna olin piranud selle mängu, siis developerid olid meelega väikese vimka sisse visanud. Lõppujõudsin alles mõni aasta hiljem, kui Xboxile selle ossin, sest seal sellist softlocki polnud. Eks siis viga oli toon ainult PC piratud versioonil, Stevenil skill issue. Aga me ei ole kindlad selles. Et ta ei piranud. Jaa. Sellega seoses. Siis mina mängisin ka kunagi PC peal piraversiooni. Aga minu mõelest ma tegin selle mängu läbi selle piraversiooni. See on lihtsalt rohkem kogemusi game eestel aaluse kaudu abordi tegemisega. Kas siit tuleb välja, et mõlemal on skill issued? Võibolla. Tuleb nii välja. Kas see, kui sa oled väga hea oskusega, kas selle asja nimetus on ka skill issue? Jaa. See on okay. Nagu overqualified, vaata, siin ei võeta kuskile tööle sellepärast, et sa oled lihtsalt liiga osav. Ja siis nad ütlevad, et sul hakkaks igav siin. Me ei võta siin tööle. Skill issue. Mul õnneks ei ole seda kunagi juhtunud. Okei. Sellised kommentaarid sel korral, jätke neid ikka igale poole. Discordi, YouTube'i, podcast at level1.ee on see aadress, kuhu saab kirju saata. Seal ei olnud, seda ma vaatasin juba enne saadet ära. Facebookis, Twitteris, Instagramis ükskõik, kus mujal platformis, kus te arvate, et me need üles leiame. Võt siis, räägime videomängudest, alustame Allaniga. No nii. Sa oled mänginud. Ma olen mänginud. Sa oled mänginud videomänge. Videomängu, vabandust, aga see tegelikult videomänge. No jah, tegelikuses jah, et alustame sellest, et ma mängisin Rainbow Six Siege seda uut patchi, mis ootame, teeme väikse pausi, mulle meeldib, et Andri nagu mentaalselt vahetas kaadrit ja kõndis minema. Nüüd te näete, mis vahel juhtub selle saate. Nii, Rainbow Six Siege. Jah, viimane patch on päris rõve lihtsalt. Mis nad tegid? Perse keerasid mängu lihtsalt. Põhimõtteliselt, ma ei tea, pool mängust lihtsalt on nagu täiesti võimatu mängida seda mängust. Lihtsalt mingi lääg on sees. Vaatad, nagu frame rate on okei, counteri järgi. Kuredi netise millisekundid on nagu paigas või noh, okeid. Ja siis lihtsalt vaatad. Liigutada siis tüüp nagu liigutab alles, ma ei tea, 10 sekki hiljem. See on nagu veits imelik. Okay. Ja see pidi kõigil olema. Aga ma ei tea, siis kui nagu mõned matchid on mängitud, siis peale seda nagu tõmbab normiks tagasi ja siis lõpuks mängida ka. See ongi see, et sa pead soojaks tegema ennast. Soojaks, jah. See on see, et äkki ta cashib lihtsalt kuskile sinna arvutisse sulle uuesti seda mängu, ma ei tea. Sest osadel oli isegi see gamer tag oli nagu ära kadunud. Miks sa mängid, kui sa mäng pask? Ei, sa mängi ei ole pask. Lihtsalt Ubisoft tegi sita patchi see kord. Nii. Haruldane Ubisoft L. Ikka olete seda meemi näinud, kuidas Ubisofti logo külje pealt on. Ja. Ja,
See on väga tihti läbi käinud. See on nali oli juba siis, kui nad selle uue logo tegid. Aga nüüd see on kuidagi resurfaced. Resurfaced esimest korda. Aga ei, selles suhtes, et muidu on mäng tore. Eriti siis, kui sul on tore seltskond, kellega seda mängida. Õnneks me seda probleemi pole. Allan juba johti minutit said läbi. Kas, oota, enne ma tahtsid küsida, et kas sul on nagu mingid mainid ka? Jaa. Oota, ma mõtlen. Ründajate poolel on Ash ja kaitsjate poolel on Frost. Või Kapkan. Nii geneerilised nimed nagu Ash on. Kui mitmes mängus on tegelane Ash? Igal pool. Igas mängus põhimõtteliselt, jah. Oh, it's Ash! Oh, Frost! Frost on ka, jah. Jah. Nõrma kuni kannas. Kas sa oled mingid DLC-sid, mingid season passe kostnud sellel muidu? Kunagi, kui ma PlayStationi peal mängisin, siis võssin Year 5, ei, Year 4 selle season passi, aga nad muutsid seda nüüd niimoodi, et põhimõtteliselt mida rohkem sa mängid, seda rohkem sa teenid seda in-game raha, mille eest sa saad siis neid operaatoreid nüüd lahti osta. Ah, okei, see on tuus. Aga need jäävad sulle siis permanentselt. Jah, jah. Eks siis põhimõtteliselt ongi see, et mida rohkem sa mängid seda kiiremini sa saad nagu neid operaatoreid lahti ka, et ei pea seda season passi või seda vastma. See on hea, sest. See on ilgelt kallis on seda. Nagu reaalselt ma vaatsin, et see, et kõik operaatoreid lahti saada, siis tuleb mingi sott välja käia. On mänge, kus on hullemaid asju, et kõik lahti osta. Jah, aga see on nagu fakt. Vana mäng juba. Aga operaatorid on uued. Mitte kõik. No asjad on. Mis me naharis, mis see Sims 4 kogu summa oli? See oli mingi parkend tonni, mis umbe see. Ei olnud Sims 4. Või 10 tonni või? Oota, võtsin uuesti üles. Peaks teadma nüüd tune pealt juba. Jaa. Aga siis siit see Ubisofti mäng, aga ma mängisin läbi selle Emio The Smiling Mani Famicom Detective Club. Ja see oli nagu jõhkralt hea mäng, nagu tõsis, et see on nagu nii tuus, kuigi see seal põhimõtteliselt oligi, et siis viimane nagu, ma ei tea, viimased tunnid olid nagu veits juba hakkas ette aimatavaks muutuma see loos, aga kuni selle punktini nagu oli, hoiti pinget päris hästi, pluss see, et kui mängu läbida, et siis saad veel natukene mängu nautida. Teise nurga alt. Vabandust, segan vahel 599 eurot ja 85 senti. Kuidas ta on? On kõik asi Simsin 4 peal kokku. Ja siis see ei olegi nii hull ju. Vaata, kui vana mäng see veel on. Ja, sest see mingi, mis see Sandrile meeldis mängida seda mingi train simulatorit, sellel oli... Seal oli kõvasti mingi paar tonni kindlasti. Ja, see on ikka jõhker. Aga jah, Emi on reegelt hea mäng, et kellele visuaalromaanid või novellid meeldivad, siis see võiks olla üks neid mänge, mida ette võtta, kui Nintendo Switch on olemas. Või kui ei ole, siis mõtleks, et isegi on mäng, mida nagu mille pärast asub osta. Oo, high praise. Yes. See on päris kõva. Nii, oota, mis see numbriline skoor oli? Ma annaks 80-st. Et algul oli siuke 7,5 või 7, aga see mängu nagu teine pool, mis siis seletab natukene teise nurgalt seda mängu lahti, see oli päris hea. Nice, see on hea, kui nad suudavad üllatada nagu lõpuosas, niimoodi veel. Ma ei olnud selleks ma ei olnud valmis, ma olin valmis, et ma teadsin juba, noh, ütleme, et jah, seal mingi 80% mängu peal ma sain juba üsna aru, kes see mõrvar ja asjad on, aga siis see, mis sealt pärast nagu edasi tuli, et see oli siuke küll hea üllatus. Nice. Ja. See on positiivne. Nii, kuna ma käisin reisil, siis te teate, mida see tähendab. Ja see tähendab Nintendot. Ei, see tähendab Ace Attorney. Eks siis Nintendo. 3DS peal mängisin natukene Ace Attorney, nii. Spirit of Justice. 3DS peal... See on siis nüüd on... teine või kolmas. Mis mõttes teine või kolmas? 3DS peal on kolm. Teine. Ei, kolmas. Puts, ma ei tea. Dual Destinys oli ju see vahepealne mingi...
Spin. Siis kaks on ikkagi siis 13 peal ametlikult. On kaks või? Vist või? Ma ei tea. Ma ei mäleta, kas Apollo Justice tuli kohe 3DS peale või DS peale. Ma ei mäleta, kumb versioon nüüd mul on olemas peast ühesõnaga. Aga 3DS, nagu spetsiifiliselt 3DS peale oli Dual Destinies ja Spirit of Justice, mis need nagu kasutasid neid 3D kimikuid hästi ära. Võibolla nagu see Apollo Justice on port, aga mitte nagu originaalis 3DS peale loodud. Nii siis. Ühesõnaga, seeri kuues osa lõppkokkuvõttes, okay. Kuhu me tahtsime jõuda. Mängisin seda, sain lõpuks selle esimese keissi tehtud, millega ma alustasin mingi eelmise reise ajal ja jõudsin teise algusesse ja siis selgus, et me ei olnud arvestanud sellega, et Saudi Arabias on teissugused stepslid ja sinna mu mängimine jäigi. Oh shit. Oota, mis üldse laadida seal või? No ma viile saime, sellepärast me ostsime adapteri USB-ga. Ja su prioriteedid olid siuksed või? No seal ei olnud muid adapteri. Aga seda üleminekut ei saanud kuskilt osta. No seda ma räägin, seal ei olnud. Me leidsime ainukese üleminek oligi stepslist USB otsal. Palun kirjelda, mõjuk on Saudi Araabia auke. See kõrjeti kolmhark. Eks siis nagu UK-as? Nagu tõenäoliselt, jah. Okei. Okay. Aha, päris huvitav. Ja, ei võtnud enda seda kaasa. Selle peale ei mõelnud. Oli nagu 100 muud asja, mille peale oli vaja mõelda. Ei, no ma ikka eeldaks, et kui ma reisile lähen, et siis on nagu võimalused olemas. Et nagu, ma ei tea, kas või hotellis by default on sul mingi junn olemas, millega sa saad üle mõelda. Me küsisime ka ja siis anti ka see USB oma. Et see on nagu... USB ka. No, et sa saad telo laadida. Ja aga teised asjad. Tead, mis sa pead tegema? Sa pead osta.eest või kuskilt eBayst endale selle 3DS USB juhtma ostma. Ja selle igaks juks kaasa ostma. Mm-hmm. Ja. See oleks päris hea variant. Mm-hmm. Samas oota, kurat, kui sa seina pistad selle, siis äkki toob seda liiga palju voolta. Siis ei pea enam mitte kunagi laadima seda. siis on turbo 3DS. Kredi, kredi overclocked. Veel paar dimensiooni juurde, kredi hakkad lõhnu tundma mängides, mõtled, mida perset? Viie dimensiooni. Holy shit, nagu miks nad selles mängus kogu aeg prae saia teevad? Mm-hmm. Oh wait, that's the stroke. Nii palju veel sellest mängust, et teise case algus, noh, et eelmisel korral ma rääksin sellest, kuidas Phoenix Wright on kuskil välismaal, mingi, ma ei tea, mingi suuke Tiibeti laadne spoof country ja siis mõtlesin, et oo, nagu terve mäng siin, päris tuus, aga siis teine case algas tagasi kuskil Ameerikas, sest lokalisitsioon ja siis seal oli juba jälle Apollo oli peategelane ja siis see Dual Destinisi see tema abiline Atina, kellel oli see kuridi emotsiooni kaelagee ja siis see rõveda kimmikuga. Ma ei jõudnud sinna osani, et kas see kimmik on selles mängus ka. Ma loodan, et mitte, aga kui on, siis ma olen veits pettunud. Et, jah. Teine mäng, tunduvalt olulisem, mille ma täna suutsin mingi pooltest tunnikas mängida, võibolla natuke rohkem, oli The Plucky Squire. See suhteliselt värskelt ilmus, on selline seiklus / nuputamismäng, mille kimmik on siis see, et see leiab aset pildiraamatu veergudel, mingi joonistatud tegelane ja siis mööda erinevaid lehti käib ringi ja möllab seal ja võitleb mingi õela võluriga. Ja siis teine kimmik on see, et see võlur viskab su raamatust välja ja siis sa oled nii-öelda 3D-s ja müttad kellegi töölaua peal ringi ja on, peidad ennast putukate eest. See on mille peal nüüd? Mina mängisin PlayStation 5 peal, see peaks olema igal pool äkki. Mis see nimi oli nüüd? The Plucky Squire. Nagu Plucky või? Ei, Plucky, nagu P-L-U-C-K-Y. On jah, Steamis on olemas. Steamis on kindlasti olemas, ma ei tea, kas ta Switchi peal on, aga peaks Xboxil olema, vist. Mina mängisin seda PS Plusi selle kuredi ekstras
Rocketeeri kaudu, kus see, kuhu see jõudis ka kohe, Day One. See kus juures näeb päris nunnu välja. Ta on nunnu, tal on selline tore armas stiil, aga, aga kuidagi, ma ei tea, kuidagi selline pisut üle keskmise mäng tundub üldplaanis nende paari esimese tunni põhjal, et see kimmik on tore. Või noh, tegelikult seal on mitu kimmikud, seal on see kimmik ka, et sul on aegajalt mõistatused, kus sul on kaardi peal erinevad fraasid ja siis sa saad fraasidest mingi teatud sõnu võtta ja need teiste fraasi juurde panna. Sul on, no ütleme, et sul on tee peal suur putuka sees, sa võtad selle sõna suur ära ja tood sinna sõna väike. Ühest teisest kohast ja sinna jõudmiseks on ka vaja mingit fraasidel sõnu vahetada ja möllata ringi ja nii saabki teha neid asju, et see on nagu see idee tasandil on see tore, aga üldplaanis on ta selline, ma ei tea, mul mingid emotsioone väga ei tekkinud, samas mõtlesin korra selle peale, et võibolla mängin läbi, sest on nagu selline keskpärane sit. Mis mulle väga meeldib, kuigi tegelikult ta ei ole nagu sit mäng, kus ma tunnen, et see ei ole üldse minu jaoks. Seal alguses on hästi palju seda, et konstantselt võetakse mängelt kontroll ära, sest sul on vaja keegi hakkab sinuga seletama, sul on need klassikased, et sul on areen, kus on vastased täis ja siis tee on suletud ja kui kõik vastased on maha võetud, siis tehakse see tee lahti, aga iga kord on see mingi hästi aeglaselt niimoodi langev kivisein ja sa mõtled, et okei, lihtsalt tee sekundiga lahti, see miks ma pean vaatama iga kord seda animatsiooni, kus see läheb mitu sekundi et üldpildis sa ei kaota väga palju aega kui need asjad juhtuvad kõik need tekstid ja animatsioonid, aga need on nii tihti ja need on nii tüütud ja see kuidagi üldse ei taheta lasta sul nagu mängida. See tapab ja selle mängu tempo tapab ära. See on nagu noh, et jah, et tavai, et sul on selline tundub nagu tore maailm, tore kimmik, tavai ma lähen avastan, et ei, mingi tüüp tahab öelda sulle mingit asja, millel lõpp kokkuvõtte selle absoluutselt mitte mingit väärtust. Ja siis mingi kolmas chapter algab niimoodi, et üks tüüp teeb selle uuesti tutoriali asjade kohta, mida sa just nagu eelmises chapteris kasutasid. Mis on ka ekstra tüütu ja jabur ja loll, et täiesti tarbetu asi. Skip. Jah, aga sa ei saa skipida seda kajaks. Jah, ma ei tea. Nagu mõte tore teostus natukene kesine. Selle asemel, et seda varem mängida või muid asju mängida, alustasin hoopis Astrobotis uut ringi. See on tuus. Ja nüüd... põhimõtteliselt täpselt samamoodi üritan kõik 100% ära teha. Kaks maailma on tehtud. Nice. Fucking fantastiline mäng. See on nagu tore, et see Astrobot on siuke mäng, mis nagu paneb inimestel silma särama, sest noh, tegelikult ju olge maus, et praegult Sonyl ei ole nagu väga palju mingid uusi eksklusiive tulnud. Väga palju vä. Sonyl on üldse väga huvitav viimane periood olnud. Tuli eksklusiivne PlayStation VR 2 ja PC vahel ühendamise juhe. See on ainult neil, kellegil teisel ei ole seda. Yeah, baby. Ma mäletan, et siis kui mul PSVR 1 oli, siis ma proovisin seda PC peal tööle saada. Sellel isegi oli nagu reaalselt mingi soft hack olemas, aga see võttis reaalselt mingi 3-4 tundi aega, et see siit tööle saades. Ma mõtlesin, et fuck it, ma ei viitsi. Sel... kas oli kaks, mis tuli selle USB-C kaabliga ainult? Ei. Või ühel oli ka ainult USB? Ei, vist ainult ühel. Seal oli niimoodi, see oli mingi graafikakaart, millel oli output USB-C, ja siis põhimõtteliselt said seda kasutada lihtsalt ekraaniga. See oli vist V2-l, jah. Et nagu mitte midagi muud sa teha ei saanud, sa lihtsalt kasutasid teda kui ekraani. Vist jah. Midagi siukest. Ühesõnaga see kuradi PSVR 1, see nii-öelda uuendatud variant sellel oli ja mingi see, et said PC-ga ühendada ja asju teha. See ei mõtetu. Issand, mul tuli praegu flashback meelde, tuli meelde see kuradi kilodega lihtsalt kuradi mingid juhtmeid ja see mingi fucking see sitane karp seal vahel. Oh jah, see oli nii tüütu.
see oli see kuradi kaamera ka veel lihtsalt pornograafiline ühendamine terve tuba oli mingi pahna täis ja siis veksid selleks ajaks, kui see, selleks ajaks, kui sul see ühendatud oli, oli sul ammu ilma juba isu kadunud. nagu reaalselt. Tahaks Beat Saberit mängida, siis möllad ja mütted ja siis kuradi higi voolab ja siis vist ei mängi. Selles suhtes, et okei, üks põhjus, mis ma maha müüsin, oli see, et kuna ma elan väga väikses korteris, siis mul nagu reaalselt mitu korda oli see, et ma panin selle tildoga vasta lampi ja siis see lamp tuli nagu lihtsalt hooga mulle vasta pead ja siis see oli päris valuseks. Ja pluss see, et mul nagu hakkas lampis kahju, et ma ei viitsi uut lampi nagu pärast lakke panna. Ja siis teine oli lihtsalt see, et see aeg, mis kulus selle kuradi saasta ühendamise peale, see oli ikka nagu õudne. Mm-hmm. See oli minu mõttes ka mingi HTC Vive ja siukesega ka täpselt see sama teema. Mm-hmm. Et lihtsalt ta nagu võttis kogu selle isu ära, et põhimõtteliselt sa said ainult kasutada need, kellel oli eraldi mängu tuba või kellel ei olnud naist. Mm-hmm. Põhimõtteliselt, jah. Või mõlemad. Mm-hmm. Ma tean, mu tuttaval oli see esimene vaiv oli ja siis talle reaalselt oligi korteris eraldi tuba selle jaoks. Siis pidid neid kuridi majakaid üleval hoidma. Ja, Tal olid see... Ei, nagu... sa pea need ise üleval hoidma mängimise ajal. No jah, jah, ma saan aru. Tal olid pandud... See sõbrad on selle jaoks. tal olid need kruvidega siin avastud. Ja, ja. Vot. Astrobot, fantastiline mäng. Andri, mida sina oled mänginud? Mina mängisin Gran Turismot. Mm. Rääkides PlayStationist. PlayStation 5, fantastiline konsool, kui sul on midagi mängida. Jah, ei mänginud veeri peale. Tegin Red Bull Gaming Groundi esimese etappi ajasõitu. Tegin live streami sellest. Mm. Ma õige, ma unustasin selle pealkirja ära vahetada, sest seal on Austraisse kirjutatud. See oli meelega. oli jakkus juures, ma pärast ka vaatasin seda, aga siis ma vist ise ei... Võtta, see on see, kus kohe vahetas, yeah, sellest ära. Mm-hmm. Aga raske oli, aga ma vähemalt sain nagu ajakirja kohe, mis on küll 10 sekundit aeglasem kui edetabeli tipp. Aga nüüd podcast salastamispäeval, kui 23 lähebki, siis edetabel lukku. 26. me teeme siis esimese lobisõidu, kus mm-hmm. me selekteerime 6 parimat välja. Ja, ja siis mingid peaks ka 2 valdkaardi tulema, siis on meil mängutöö 80 listi koos. Kõik peaks ka aja sõitma. Saab selle viimase koha kätte, nagu eelmine kord. Mm. Tegin ühe ringi ja siis oli kõik. Seal, ma arvan, et sa ei saa ühe ringi ka aegirja. Ei, no selles mõttes, et võibolla kaks siis, aga ma sain igates mingi hästi sita aja. Okei, okay. Praegu hästi sita aega, väga sita aeg, nii. Aga selles mõttes, et jah, võtta osa, võtta palun osa. Aga ei, lahe. Kas ma teen ka, ma näen, et sul PlayStation töötab. Mul on kontot vaja, aga see minu kontoga ei sõida. Fuck. Ei, mul konto on olemas, mm-hmm. aga mul ei ole seal mängu peal. Võin sa plaadiga mängu anda. Mm. Ah, last olla. Ok. See on juba nagu, peaks PSVR rühte seadistama, ei viitsi. Ei viitsi raske. Ei no, ei, päriselt ma isegi ei mäleta enda PlayStationi konto paroole enam mitte. No, sa saad panna, et forgot my... Jaa, aga mul oli see topelt autentimine oli peal, siis on vaja see mingi resetida seal. See oli mingi hull nusjel, ei mäleta, ühe korra proovisin. Mm-hmm. Tõenäoliselt on sellised asjad tüütud. Igataes. Ma üritan nüüd leida Jeesus, kuidas ma panin selle dokumenteeris äkki mul on ikka sitt on, kui ei ole tavapärased töövahendid ei meeldi veel mingid mõtted Gran Turismo kohta ei, tahaks rohkem mängida fantastiline, see on fantastiline mõte igatahes, sellised olid mängud sel nädalal enne veel, kui me uudiste juurde liigume mida me teeme jooksvalt siis youtube.com/level1.ee seal on selline kena tore nupuke nagu join, sellele vajutades saate toetada meid, meie tegemisi ligipääsu boonus podcastile viimane episood, Maxima lihatooted läks üles just hiljuti ja ühtlasi ka kasutada meie lõustadega emojisid videote all kommentaarides või siis livestreamide ajal, nagu see Andri eel nimetatud Austraie ringrada
sellel samal YouTube'i kanalil ongi see Red Bulli Gran Turismo 7 livestream olemas, ühtlasi ka Astroboti muljed jätkuvalt, varsti tuleb sinna uut sisu, plaanid on paigas, mõtted on kirjas, level1.ee, mis on nüüd täies mahus tagasi, sinna peaks jõudma kohe-kohe Space Marine 2 mõtted, Roberti poolt ja mängud, mis kahe podcasti vahel ilmud, Jeesus, kus mis te teete minuga? Kas kasutad esimest korda seda telefoni? Ei, ma olen lihtsalt harjumatu, et ma pean kasutama selleks, milleks ma seda just praegu kasutan. Nii siis, mängud, mis kahe podcasti vahel ilmuvad Frostpunk 2 PC peal 20. septembril. Ragnari lemmik mäng. Mm-hmm. Kes on Ragnar? Ja, mingi tüüp. Rusty Rabbit PC PlayStation 5 24 september, samal päeval Ara History Untold PC peale, Creedfall 2 The Dying World Early Access PC ja konsoolide peal ning Disney Epic Mickey Rebrushed PlayStationid, Xboxid, PC ja Switch 24 september kõik need. 26. september The Legend of Zelda Echoes of Wisdom Switchi peale. Palatro jõuab mobiilidele. Worms Armageddon Anniversary Edition absoluutselt igale poole. Kas on teada palju Palatro hakkab mobiili peal maksma? Kas mingi kümpa ei olnud? Keegi, minu mõelest sellest räägiti Discordis, aga see ma pean üle kontrollima, sest see on lihtsalt selline asi, mis mulle jäi silma. Ma lugesin pealkirja ja avaldasin kohe arvamust. Worms Armageddon ütlesin C-Smash VRS New Dimension PS5 peale. Kõik see 26. september ja siis peaks tulema see piir, kus me ütleme, et rohkem mängudest ei räägi, sest see on juba järgmise podcasti teema. Mm-hmm. Aga siis, oi, 27. tuleb Maiuspala. Mis on? Ma ei saa öelda, sest see on järgmise podcasti teema. Mm. Aga oi, plää. Sa võid mulle teemida. Ja, ma võin sellist, ma olen sasitanud üle kõrva sisse. No. See on eSports FC. Uus! Yes. Uus osa! Nii, võt siis, sellised lood. Uudised! Uudistest saame rääkida sellest, et... PS5 Pro. Ei, see oli eelmine kord. Sul oli õigus, jah, 99. Jah, no näed siis. Kallis. Selleks no, see on saaks, samas kui väärt mäng. Eelmine nädal tegita oli juba välja kulutatud. Jaa, sest see uudis tuli niimoodi, et juba üle eelmisel nädalal, aga me olime ära salvestanud ja siis tuli see PS5 Pro livestream ja siis saate ajaks nagu oli see uudis teada ja siis me eelmisel nädalal rääkisime sellest natukene. Okay. Aga kui sul on mõte, et sa võid lisada selle kohta. Kallis on. Ise oled. See oleks nüüd öelda, sina ka. Ja sina ka. Ja siis silma siis, miks sa pilgu ära pöörad vaata siis otsema ka? Ära nüüd nii kaugu vaata. Kardan sugu haigusi. Seda nimetatakse show businessis callbackiks. Rääkides uutest konsoolidest, siis järjekordselt saame rääkida Nintendo Switch 2-st, mis nüüd jälle väidetavalt lekkis, sest mingid pildid interneti jõudsid ja siis lisaks sellele siis natuke infot, näiteks, et Switch 2-l on 12 giga rammi, 265 giga on ruumi seal. Ei usu, absoluutselt ei usu. Ja siis Joy-Conid käivad magnetiga. No see võib veel olla, aga... Ja siis muidugi suurem ekraan. Ma teen panuse, et kui nagu Switch 2 tuleb, noh, tähendab sest, kui ta tuleb, aga lihtsalt, et ilmumise ajal ma arvan, et see mudel tuleb mitte... 256, vaid see tuleb 128 heal juhul. Heal juhul. Ja siis 256 on premium. Premium, jah, nagu VU-l. VU-l, mis ta oli kuridik? 832. Faks oli 8 või? Ja see baasmudel oli 8. Jopp, Antonio. Eks siis sa ei saanud sinna isegi vist ühte mängu peale installida. Holy fucking hell. See on päris piinlik. 8 gigas on ju, ma ei tea, ma käisin eile pildistasin 82 giga. Üks pilt. Fuck, 8. Mina sain Wii U peale, sain selle 32 gigase või mis ta oli see premium mudel, selle peale ma sain... Musta versiooni peale sain installitud äkki 3 või 4 digitaalset mängu. Ma ei mõelnud, aga mul ka palju rohkem, mul on ka must versioon. Kõigi valge näeb kind of ilusam välja.
Jah, kuigi Wii U-l on vähemalt see normaalne, et sa saad välise kõva kette sinna külge panna ja sinna peale asjad installida. Aga tal on üks aga, sa pead leidma mingi kuredi kahe USB-ga selle juhtme välisele kõvakettele. Mm-hmm. Sest tal üks pesa ei toida seda kõvakettest ära. Vaat nii. Pekkis lugu. Perses, jah. Mm-hmm. Aga jah, jääme huvi kootama, millal nad selle ametlikult välja kuulutavad. Mm-hmm. Selle Switch 2. Vaevalt, et selle nimiga midagi drastilist muud on kui Switch mm-hmm. 2. Mis sa arvad, palju see müüma hakkab? Nagu, et kas, no, kas seda ostetakse või mitte? Jah, et selles suhtes, et kas see tuleb siuke nagu Wii ja Wii U. Ma, ei, ma arvan, et näid läheb ikka hästi, aga lihtsalt mitte võibolla nii tormiliselt kui Switch, mm-hmm. sest see on suht sama ainult parem. Ja. Mina arvan, et selle konsooli nimeks saab olema Switch U. Jah. Kindlasti. Switch me. Mm-hmm. Nad võiks võtta mingit siuke irooniline, sarkastiline throwback vanadele hittidele ja siis panna nime Virtual Switch U. See nagu Virtual Boy ja Wii U. See nagu kõige edukamad projektid neil üldse. Igal juhul see saab olema swingerite lemmikkonsool. Miks just swingerite? Sest et nad vahetavad. Aa, mm-hmm. jah. Switch me mm-hmm. ja Switch you. Vahetavad paare, see on see swingeri olemus. Yeah. Suguhaigustega mees võiksid ju teada. Ei, mul ei ole suguhaigused. Väidetavalt. Teada olevalt. Allegedly. Testitud. Palju on. Sul on raha. Rääkides swingeritest siis ja Nintendos siis kunagi oli Wii peal hästi palju shovelware ja siis minu mõelest Ubisoft lasi välja mängu Wii Dare. Minu, see vist oli PS3 veel ka lõpuks aga see oli siis mingi minimängude kollektsioon, kus sa kasutasid seda pulti sa oleks saanud kasutada seda niisama kuridi vehkides ka täpselt nagu kõikide kuridi viis portside värkidega, et istud ja lõsutad kuskil eks ole nii aga selle trailer oli hästi selline erootilist alatoon, seal oligi mingi kaks paarikest mängisid ja siis spänkisid seal üksteist ja siis vahetasid seal paari ja et hea asja, mida kuuenda klassi sünnipäeval teha väike hea jõulukingitus väiksele jukule, et sul siin hea sõpradega mängida ja siis sinna kõrval on ka viie miinuse just see sama liigutus sinna kõrvale tuleb viie miinuse singel, mul pole aluspõtse Viie minuse plaat ja We There, palju õnne. Mina kuulsin neile tööl olles raadiost siukest lugu, mida ma algul ma ei saanud aru, et kas nad päriselt ütled, aga mu vend on lesbi. What? Ja mingid siuksed sõnad olid, ma ei tea, kes seda esitab, aga päriselt on siuke. See on mis see sama punt, kellel on see lugu, see Ari Matti on pede? Ei, neil on siuke mingi veganite lugu ka ja see läks ikka päris võikaks juba ära seal. Okei, Jeesus Kristus. Me oleme nii boomerid, me ei tea siuksed asju. Kas on see kuriti lauaviina bänd või? Ma ei tea. Vist minu mõelest on see lauaviina bänd. See kuriti ma suusamaskidega ja mingi selline drum and bass ja teeme viite miinust, aga teeme sitasti. Võimalik. Aga viis miinustid esitest. Ei no on nagu... Peelsitemine. Jah. Ei no nüüdseks enam ei tee. Aga see on nagu suuke tundus... Praegu teeb just sitemine viis miinust. See on fine, see oleks. See ülemine. Ei, see ei ole absoluutselt see, mida mõtsin. Ma olen kuulnud seda nime, aga why the fuck mis, tema see just teeb. Mis nimi see on? Florian Vaal. Okay. Laul. Mu vend on lesbi. Sellepärast olen meediat trükkuda. Ma ei tea. FMMB oli see, mida ma mõtsin. Neil on see lugu, Ari Matti on pede. Mm. Keegi oli kindlasti pede, seda ma tean, ma olen seda kuulnud. Ari Matti? Väga hea, googeldamisminutid. Okay. See on see, kui saad on ette valmistatud. Ei no, kõik oli väga hästi, aga ma olen puhkuse moodis. Mm-hmm. Mitte nagu Sony, kes teeb tööd selle nimel, et tuua meieni Horizon Zero Dawn Remastered. Come again.
Horizon Zero Dawn Remastered. Kas see tuleb PC peale ka või? Kindlasti tuleb. No loogiline oleks, sest see on juba praegu PC peal. Jah, aga siis meie seal mängida ei saa ju. No, me teame, et räägid, ostad koodi. Aga kus sa ostad Sony mängude koode? Kindlasti on kellegi. Internetist, jah. Aleksei müüb. Kes see Aleksei on? On üks ta elab? Lasnamäel. Tänu on head uudiselt. Jaga pärast numbrit. Või pane bännerina. Plus 372, pane sinu numbrisi alla. Ma ei ära seda tee. Kas telefoni number on isiku andmed või? Ikka on. Isiku kood ei ole ju enam. Ei ole või? On. Ma ei tea. Jätkuvalt on. Ma mõtlen, et telefoni number. Ikka. Mis su telefoni number on? 7? 10. Kõigel. Moment on lesbi. Fantastil. Täna on lihtsalt on a roll. Large scale community testing for new Battlefield game coming in early 2025. Ma lugesin selle kohta uudist, et nad teevad selle kaasa ajale ja nad toovad tagasi üllatus. 64 mängulaadi, mitte see 128 versus 128, mis oli viimases Battlefieldis. Ei pidanud välja, va? Ei, lihtsalt nad vist said nii palju negatiivselt tagasid, et kuskil just öelda, et tegelikult asjal mängulaadis asja oli selles, et kaardid olid sitad. Ei, ma arvan, et oli ikka liiga palju inimese lihtsalt. Oota, aga mul on tegelikult nagu päris aus küsimus, mis sellest viimasest Battlefieldist nagu saanud on? 2042 või? Jah. Mis ikka pidi saada? Keegi ikka mängib. Sest viimati, kui ma vaatasin, siis... Ahto ikka mängib minu mõelest. No näed, üks mängi. Pottise vastu. Serverid on püsti, ära muretse. Ei, ma... Lihtsalt nagu mõtlesin, et viimati mul ei Steamis silma see, et see vist maksis mingi 3 eurot. Siis mõtlen, et nagu kui madalale sa võid nagu laskuda. See on 3 eurot veel madalama lasku, sa võid hakkad Epic Games tasuta ära jagama. No, see ilmselt jõuab varsti sinna ka. Kui madalale sa võid laskuda, et 3 euro eest Battlefield ostab. Juu! Have some self-respect. Aga nad tassid mingisugust... Ei, ma vist lugesin ikkagi selle kohta seda, mida mängijad tahavad, et nad sinna sisse tooksid. Eks siis vahelduv ilmastik, purunevad kaardid, sündmused. Purunevad kaardid. No, nagu... et sul keskkonna tahad katki. Aa, selles mõttes. Nagu kunagi oli. Et sul oli pilve lõhku ja siis näed, kuidas tuleb. Aa, nagu neljas oli. Jah, neljas oli. Nagu hea aga mis nad pidid need operaatorid või need asjad pidid ära kustutama? Okay. Et need enam ei ole. Ma ei tea, mis see tähendas, aga see oli vist selle viimase mängu kohta mingi paralleel. Ma ei ole viimased, tegelikult olen küll mänginud, aga ma ei mäleta. Ei mäleta. See on nii geneeriline sit lihtsalt. Mingi suvakas oli küll, jah. Rääkides EA-st, siis Respawn töötab Star Wars Jedi viimase peatüki kallal. Eks tuleb kolmas veel. Ah, okei. Okay. Mis oli? Oota. Mis see esimene oli? Fallen Order. Fallen Order, siis oli Survivor. Survivor. Yeah. Ja siis nüüd järgmine. Nice. Tuleb Standard. Või ma ei tea, mingi... Okei. Okay. Vahet see ole mingi suuke random pask. Oh, vau. Darksiders 2 Definitive Edition is coming to PS5 and Xbox Series XS. Leidsid ka mängu, mida tuua uuele generatsioonile. Darksiders 2. Kas oli see, kui sa mingisugune lilla haine tüüp oled ja sul mingi kaks mõõka käes või? See on värviliselt lilla, jah. Four Horsemen või mis oli see põhiteema, eks? Nad on kolm Horsemeni välja lastnud. Neljandat ei ole veel tuld. Hakkake siis otsas pihta. See on nagu Tallinn-Tartu maante ehitamine. Ei, oota, aga nagu see mäng on saanud juba ju mingi remasteri One ja PS4 peale, siis nad nüüd remasteris teevad remasteri Xbox Series X ja PS5 peale. Jah, aga kui sa oled juba selle eelmise versiooni ostnud, siis sa saad tasuta selle upgrade. Võite, kas nad PC peale teevad ka siis? I guess, maybe. Who knows? Ma ei saa aru, nagu, mis toimub? Miks jukest mängu nagu...
Ma ei, pole õrnemüüga, miks peaks keegi ostma seda, sest see oli nagu okei, okay. Keskpärane sit. See juba nägi 360 peal okei okay välja. Yeah. Esimene see oli kind of fun. Oli. Eriti peale seda, kui nagu God of War 3 nagu imes lurinal siis... Imes lurinal või? Ma ei tea, mulle üldse, mulle üldse ei meeldinud. No, võibolla see maitse asi. Skate is officially launching into early access next year. Kas ta ei ole veel või? Ei, see on nagu see järgmine. Uus. Äkki sa mõtled mingit muud, see on neikordi indie rulakaid on ju mõika, mingi sessions või, või mingi asja oli veel, mis oli täpselt samasugune nagu sessions, aga mingi geneerilise nimega. Aga mitte, et sessions ei oleks geneeriline nimi. Powerpuff Girls tuleb multiversusesse. Nice. See on tore. See mäng vist, ma ei tea, elab veel või? Või nagu jah, ta sündis uuesti, aga kas keegi mängib seda ka? On keegi proovinud seda pärast? Uuesti, ei, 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 ei ole, ei ole. Kas sa ostsid juba selle Marvel vs. Capcom collectioni või mitte? Ei ostnud, sest ma sain aru, et vist novembris pidi füüsiline variant ka tulema. Okay. Aga samas ma ei tea, nagu veits juba itch on peal küll, et tahaks mängida seda. Aga siis on samas jälle see, et tahaks Warhammerit mängida ja siis on Famicomi see esimesed kaks osa jätkuvalt see, mida nagu võiks või tahaks mängida või et pseudoprobleem on palju. Võt siis. Isiksuse lahkelid. Eelmises või oli see üle eelmine, millal see kuriti ma fucking, millal me rääksime sellest Lollipop Chainsaw. Jaa, seda ja. Tahaks ka mängida. Kuuldavasti on fucking katki. Ah? Jaa. Okei. Okay. Ja suht sit, tehniliselt. Okei. Okay. Mis on veider. Et nagu, see on kriitik. Kas see 360? Jaa, see on 360 mäng. Jaa. Et nagu, et mis te teete? Mida te teete, inimesed? Võõpa lihtsalt natukene paremate assetitega üle ja nagu läheb uuesti. Aga ei lähe, vaatse mingit klippi, mingit lühike klippi ei silma, aga minust Digital Foundry tegi isegi pikem mingi video, aga mingi Twitteris nägin, kus see chick läks väravast läbi, siis hakkas automaatselt t-bowsima ja libises mööda kaarte ringi. Kus juures ma eile õhtul mõtlesin, et peaks vaatama, kas Digital Foundry on sellest mingi analüüsi teinud, et tahaks teada, kuidas Switchi peal jookseb. Vaatame kohe üle, igaks juks. Aga jah, see on Switchi peal, Jeesus Kristus, ma arvan, et sa oled ekstra optimistlik siis selles suhtes. Peaks vist äkki PC-le siis ostma selle? Ma arvan, et sa pigem oota, kuni see töötab. Või ei tööta üldse? Ei näe igades praegu nende kanal. Eksid põhimõtteliselt on lihtsam kuskilt... Linnaman vist rääkis Twitteris sellest, oppis sealt mul tuli see meil. 360 laenutada koos selle mänguga. Ma võin laenata. Ma võin laenata, jah. Annapurna Interactive's entire workforce has resigned. Jah, see oli peale seda, kui kuulutati. See Remedy koostu veel, jah. Et nagu mis juhtus? Ma ei tea, seal oli mingi suur tüli probleem seal mingi asja üle mäletamise täpselt. Põhimõtteliselt ma näen iga artikli all PlayStation 5 Pro mingit kuradi videoklippi. Seda no see on enda mingi reaktsioon, mingi okay. Suuk asi. Enda sisu reklaamivad. Oh my god, oh my PS5 god, Pro. PS5. Twitteris oli see teema, et see kuradi hard drive, see, kes teeb neid paroodiartikleid, tegid mingid paar vürtsikat nalja Jeff Keighley ja PS5 kohta ja siis Keighley sai pahaseks seal, siis beefisid internetis. See on funny. Keegi vist vajutas Keighleyle natukene pehmesse kohta või valusesse kohta. Ma ei tea. Aga, ma ei ole... väga palju reklaam seda PS5 Prod. Mitte kedagi ei huvita Keighley tunded. Tõenäoliselt mitte. Minu mõelest isegi Digital Foundry juba nagu pilab seda tüüpi. No, aga põhjusega. Jah, sest on joke. Joke of a man. No nii.
Kas siit tuli veel midagi? Ah, PlayStation Vita eksklusiiv Freedom Wars saab remasteri. Mm. See oli osa sellest Sony meemist, et noh, et nagu see skaala käib niimoodi üles alla. Concord, it's over, siis oli Astrobot, we're back, guys. Siis oli PS5 Pro hind, it's over, siis oli Freedom Wars, we're back, guys. Ja siis ma mäletan, mis järgmine osa oli, siis it's over. Ah, Horizoni remaster. Kas Freedom Wars, see oli see, kus tutorial levelist või granaate loopida, jah? Sa ei aimagi, kui väga see praegu asja nii hästi detailselt kokku võtta. Ma ei ole. Ma ei tea. Kas oli hea mängu? Ta näitab mõnest pilti kõrgeks. Seda kaane pilti. Ei, see on nimel. Ma ei tea, kas see on kaane pilt. See on mingi anime bullshit. Ah, siis ma ei ole mänginud seda. Sa ei ole mänginud anime mänge või? See asja? Mingi poiste mängud. Oo, eriti hästi. Mängin suurte meeste mänge, FIFA ja Gran Turismo. Jaa. Suurte poiste mänge, kus on ainult hall ja pruun ainsad värvivalikud. Jaa. Square Enix ütles, et Final Fantasy 7 Rebirth ja Final Fantasy 16 nende rahalised tulemused ei vastanud ootustele. Nagu Square Enix ikka alati ütleb mängude kohta. Kus juures mul nagu peale Final Fantasy 16 demo mängimist kadus nagu igasugune isu, ma ei tea, millegi pärast toosta või nagu mängida. Et ta nagu ei ole sit mäng, aga ma ei tea, teised on paremad. Ma jätan Final Fantasy 16 demo PS5 peal, ma ütlesin, oh fuck yeah, see on mäng. Ei, ta on tuus. Täis mäng ei poolali, sest kuidagi väsisin ära. Aga kus juures, kes endale Final Fantasy seda Pixel Remaster Collectionit tahab füüsiliselt osta, siis GameStari tuli eeltellimused tuli välja. 8. oktoobril tuleb. Päris tuus, ma võtsin endale koopi ära. PS6 on tõenäoliselt AMD chipiga. No jah, ma arvutin ka AMD chipiga. Kas sul on PS6 kodus? Sul on PS6 kodus, baby! Kas sa kutsud noori tüdrukud vaatama seda? Ei. Mul on tegelikult minu arvuti korpus veits meenutab Xbox Series X-i. Aga lihtsalt nagu kõrgem. Nagu kõrgem külmike. No jah. Peaks ventika peale panema ka mingi leediga, siis on eriti tuus. Ja siis seest rohelist värvi, jah? Ei, mul ei ole sees ühtegi leidi. Seda ei ole mõelnud, et kasi... Mu on lesbi. Palju õnne su vennale. Kas sa ei ole kunagi mõelnud, et võiks kassi liivakastile ka leedriba külge panna? Ma seal juba on. No. Mu kass on see leedriba. Kassi see kakatriip on see. Hilendav. Mida sa söönud oled? What the fuck? Miks pruun on, aga noh, kumab ikka. Ja kumab ikka läbi, jah. Mõtle, kui oleks leedriba, siis igakord, kui nagu kass on lõpetanud, siis hakkab tõen vilkuma. See oleks päris tuust. Aga mingi retsilt niimoodi, et sa nagu näed teise tuppe ka. What the fuck? See oleks nagu tuus, aga siis ma mõtlen seda, et nagu öösel see ei oleks tuus. Tavaselt käib ju kui 3-4 sittumas. Üks maja võiks säiresse pinna, aga kõik naabrid ärkavad üles. Mingi, Andri koristus kassi liiva kast ära. See päris hea vaata. Nagu, siis näed aknast välja ka niimoodi vilgub, nagu oleks mingi kuridi teknopidu lihtsalt. Ma vaatan, et kellegi kass on mille sital käinud. Kas teie kassid ka lähevad siis sitale, kui te hommikul kohvi teete? Mina lähen siis sitale. Peale kohvi, aga ma mõtlen nagu, et kui sa kohvi teed omale. Mul on nagu punktuaalselt lihtsalt alati kassid lähevad sitale siis, kui ma jahvatan kohvi omale. Kassi, sul on mitu või? Mul on kaks kassi. Äkki see kohvi lõhn töötab neil niimoodi. Tunnevad, et okei, aeg minna. Võib olla, ma olen ise ka mõelnud. Kas nad enne tead suitsu? Tuleb! Tovi. Aeg sitale minna. Aga see veits meenutab küll siis nagu lihtsalt mõtled, et oh jes, saab kredi värsked seda jahvatud kohvi lõhna. Ei, lihtsalt mingi pasa istuab vastu. Sellega seoses ma pean kohvi omal koju ostma ja kassi liivakasti ära puhastama. Ja tobi tegema. Pilgub kodus reik.
Kass. Kass vilgub. Käib mööda maja ringi, vaata nagu silma valge, et lihtsalt nagu need kuradi prosektorid ja suu ka. Oi, mõle. Ja. Fantastiline, fantastiline. Uudised said läbi, by the way. Tõesti või? Jaa. Nii on, kui teil on mõtteid. Siis on viimane hetk nüüd avaldamiseks. Ja, mul on lihtsalt küsimus, et kas te ostate endale PlayStation 5 Pro? Täiega, kaks tükki. Ei, sellepärast, et meenutasin, kuidas ma PlayStation 4 eluaja lõpus mängisin baasmudeliga. Aha. Ja sain hakkama. Undas sitaks, aga sain hakkama. Oot, sul PS4 Pro teandki või? Mm-mm. Mul oli see kõige esimene, see kuridi kandiline. Või no, leveli oma. Jah, jah, see, ja, see minu mõelest oli see kõige ilusam PS4. Mm, ükski PS4 ei olnud eriti ilus. No selles suhtes, et Slimiga võrreldes oli ikka see esimene palju ilusam. Minu arust kõik nad olid võrdväärselt koladud. Kõike vahe üldse oli esimesele Prool visuaalselt. Proovime praegu meenutada. Pro oli see burger. Jah. Ja see esimene oli siuke... Kandiline. Kandiline lihtsalt. Eest lihtsalt mingi siuke... Nagu niimoodi löötsakile vajunud ristkülik. Kutud, et lähevad niimoodi astmeliselt niimoodi nurgad. Nurgalist. Aga siit oli ju samasugune kui Pro. Ei, Pro on sul ei, mingi kuridi kolm. Slim nägi siuke ühem Pro. Slim oli nagu, Pro oli kolm liistakat, Slim oli kaks liistakat. Mm-hmm. Ja need olid siuksed ümarad ja... Pisemad. Ja sellised mattisemad. Minu mõelest kõige koledam oli see PlayStation 3, see grill. See kõige viimane. Ja see oli ultra slim. See oli jumala cheapo ka mingi kuridi plastmass. Mul oli see... Ja see alati siis, kui ma selle kaane lahti tegin, siis ma võin see, et mõtlesin, miks seda üldse siia vaja on, et nagu... Sest see oli odav. PS3 Slim oli minu arust hästi ilus. See aga, oli kõige ilusam oli nendest. Jah. Seda kindlasti, aga see kuriti ma ei tea, miks ta väga slim ei olnud, sellepärast samamoodi bulky as shit. No ta oli ikka palju õhem kui see kuriti esimene. Jah, aga ta läks laiestesse samas. No jah. Seda see esimene oli mingi kuriti ma... Ma ei tea, kõrgi PlayStation veidrat disainid. Ja see PS5 Pro on ju põhimõtteliselt sama nagu see praegune... Praegune Slim, aga seal on kolm triipu. Adipas. See triipu vennad on, et Sony vennad ma vaatan. Tundub küll. Mm-hmm. See oli ka see meem, et Sony PlayStation 5 Pro on kolme triibuga, mis on nagu viide sellele, mida Sony juhid tegid, kui nad hinna välja mõtlesid. Poisid, pois, meil on neljandat triibuga vaja. Oot, aga kuule, aga siit tuleb ju muster välja, sest PS4 Pro oli ka kolm triibu. Jah. See ongi obvious. Mis see PS5 siis maksma hakkab? 800 eurot umbes on see MSRP. Ah, okay. Või tähendab, mitte Eestis? Umbes, vaid ongi, aga see tähendab ju seda, et see on see soovituslik ja hind. Ja siis ei Eestis ole. On ta kuskil 920. Ei, nii palju ei ole, aga ma arvan, et... Kunagi oleks olnud 850 niimoodi garanteeritult, aga nüüd kui on hinnad putsis, siis ta on 920, võib olla väga vabalt. Võib küll olla tegelikult. Mm-hmm. Sest ta on ikka rahaga saada. Disk drive ju ka veel sinna otsa. Ja stand, see ei ole ka komplektis kaasas. Ma ei saa aru, mis teema selle Sonyn selle kuradi standiga on, sest PS3 selle kuradi koledal ultra slimile, sa pidid ka selle mingi ülikalju rahast ostma. Ja, aga sellele ei olnud vaja seda püsti panna otseselt. No, veits oli, sest Sony... ikkagi üsna kõik. Ei, ma ütlen nagu, ei panagi püsti no, Sony ei understandi standi. Understand, sellepärast, et see stand on under PlayStation. Oot, aga sellel kuredi originaal versioonil, kas sellel... Oli kaasas. Oli kaasas. Lihtsalt ei kasutanud seda. Mina kasutan. Mütsingi ei kasuta seda. Mina kasutan. Tere, sa kuuled ka. No jah. Imelik on see. On jah täiega imelik, et seda keegi kasutab. Jah. Mul kukkus tükk välja sellest, kus üles. Mis juhtus?
ei no kogu konsool kukkus põrandale. Kukkus välja ja siis tükk lendas nahve. Aga kuidas ta nagu kukkus? Ma ei tea, nüüd transportisin mingid kuskilt ja siis ta lihtsalt kukkus kogemata. Aga muu kõik jäi terveks. See on suva. Võt. Jätka alla kommentaarides, millal teie, millal midagi väärtuslikku maha pillasite ja mis juhtus? Ja. See oli tänane küsimus. Kohtume järgmisel nädalal, kui on uued küsimused. Tšau. Tšau. Meil on alati palju küsimusi. Tšau.